ense ya Tanzania ndigire mekaine gwetera diamond, ense ya Zambia mekaine gwetera copper, ense ya South Africa mekana gwetera gold, ense ya Nigeria kamekana gwetera sama gutakorende ense ya Kenya ndigire mekaine gwetera ligena lie gwale na gwale yutiri gutoka ndo simense ya Kenya korende ense ya South Mogrango na leroiga oche mase makorwa sense ya Tavaka senda abegi ngotarira gatie chituka chie gwale sense ya Tavaka estora manyigwa mange asamana lyarengete obonchori vuye gwale na norongo rwa gusi keyo obonchori obwa ikeire na nkerikera akoru konyara kobosikibosyo asamurita nguru gufedi umwe nkanta baka rasi yuko baja anje gore swana imiaka 18 rasi genje mundu range gertine gerite yani gerwa so abafuna babaja iga kasi mundu kuwege ako kali nyo mwara jukana se nule iga wanse ko imite digurwa so mundu gete ko baja iga nje na kina na nyore wale kero abaga kango baja bare ngoro abukare na unanya bakana korosorosi bintu geteiga nje namra na rengo some school igatoka ngaiga sekere saito nganya kwegera akya ngoje kure school nganya kwegera akya okorosigwa kwegware tarigasi abasacha boka chinse monchiro chokorosigwa gwechigware echo chibwata bangina aso bonge abo bakwenyorera omugati okera lituko. Tunatumia maji na sandpaper kuosha hizi soapstone angalau tupate orders, na orders mingi tunapata kutoka ng'ambo. Hii kazi tunafanya ndio angalau inatupea riziki yetu ya kila siku. Watoto wetu tuwashomeza kutoka hapa, chakula na kila mahitaji yote tunaohitaji katika maisha yetu. Yani obwamo bwabangina ni goboro obo etabauti korwa sabagaka abagaka ni goba bwato mokyo manene ko bwabangina igoto se ko basense ma yabagaka na toburukane na bakonyoranga kinguru cyabagaka ekire kinene mono ko bwasabangina oikabangina bakobera kando korengana no bwo kebwabo bwekinguru cyabo na abagaka baba obo ne kinguru cyabo egere na lyokorra mapadrika sale. Hii vitu kila kitu iko na bei yake. Unaosha ile ya bei kubwa, bei ndogo, inadetermine vile unaosha. Bidii yako unatia ndio inakupea pesa yako. Usipotii bidii huwezi pata pesa. Hii ni kujishughulisha kwa kupata riziki yetu ya kila siku. Unapata wamama wengi, kuna wale wenye hawana mashamba kubwa. Sasa inabidi mtu akuje hapa, ni kama contract tu ya siku. Mtu anakuja anapata, anafanya, anapata riziki yake ya siku. Obo bachi neke wakiabene asa bachi bakorengereria mono elio gonchalie birengereri byabo kobe bintu bibwato munguso ase chiro yobo bachi. Ujuzi ambao wengine ni wanatumia ile creativity, ile unafikiria unaifanya through creativity ama imagination, unachonga kitu kama hii. Hii si ati ni mtu amekuletea tukamwambia chonga hii. Kona design mne ekana na ta konye rosia awonda irange na onya ne wikengima ntaranye kora ngonya konye rosia ngara ekara korosia gente ke bagete korrekana oikoire engangi sana kuna ko renda ngakie gwenda eso korosia ngana korosia na kina chirenjera edrachi kikira sigane ko wana wikankire ngara pakandra ngakia bwatanire kiarure kandege ntuke korrekana ke ngona kira oneke gati yemechande menene anyarire ko basobonjire ubwe gware kurwase gware agusi konyara konya abantu bagusi na aliase ebyombe obitaranyara weso kibwikirano na kubwatirana na abonjori korwa nseme yakwene kivuna dige na liye gware kurwase rongo rwagusi yanyare gukira chinse cyaitiko na enizo engiya konyara koiranira gucyasa abonjori kwe byasalebi konyenchera nere serikali enkoleta chi expert in design na bintu binde biche bitokonyese ngencho negenteke kongusana korora lakini from a technical perspective to change in design and serikali nere to promote to make fair to konya to twara awareness
ensengi make sure komanyana eware ye kutoka Kenya yo and specifically Kisii nekonya abantu ba Kisii. Serikali nayo yachire ne permit chinde chinyinge permit eji nabo chibwente kutoka, lakini I hope and I wish serikali yengo ikanasanze erosi echikole process yebe rahisi na ande nali abantu abange barafaidike. Mwancho morigari na bonegeri guigana niko ngotere gubuna mbaega yegwa de konyara kobese seme ya tabaka seme ya kemenge niko bona bachakira comment obo manyina gati abiri ba mentire bono nigo mega yo komanya ko bache gwa de ko bachakire kwegera na bamanyire bwango sana igoro yo konyara ko ba ko bacha emete na korosie binte binge buna gati ya boto gote buna eye ne igo bana de ko ba ko bacha gati bintu bine ko na kibuna obo gimango gendra bole na comment baro obo manyi ligo isaneki amagandi obo gimaya kira lituko. Ngasoro mna nali imamete ko bache gwale nkai guche somote nkanyora somo mote se bifa biko bache mote biliko saleka muna biko asamagana biko saleka ngaonchora ko kaswa ko bacha emete hei konkorosi bono ndete korosi motoyo chigo family ye chigo chiko ba ikomina isano go sei komia somo to igo yomo Tinga kia chia chini gonkwela rubuna kurwa senseme ya tabaka mayo koro bojoli bwe gwale asemi yake menge sana niko bate vile buna engenjo nega nilikorwa senseme ya serikali era chikwene kibuna mbanyale goikera etiro ya isiko yense ya Kenya wetera gosiruna senseme ya tourism senseme yo bonjoli na andake ne serikali ye county ya Kisii. Nonya bange bagochengere bintu bikorosi gugwetera tega siye niba bakongerera buna gati yabo baiteire mechande menge gati yabo gosiri abamu abo bali bakubachana konyara koye gwale abo banyalire kubwatu na mavuago na kwera obosiri obugima bwabo buna bagotoerera abuli bwo likubwa mugasukana likugu yeitwa abantu nabona litira basani bane bali litira gali abange bangwa nambale twa manyina balugali twa karalugas amoto wachete na mungwa nara ro kurugongo ya na sobeteria ngaki yo joge bana bajete ga nya kole gasia ekina enda so ali bwo ime abana to ligoro tibwage akigo to kuri aguri to jikwanto kanyari tubete kanyari tubeta ndanga siku bono kutoko rusia marando maiti asabanto bali atoko tachamara baigoro abantu bale ga butukara usarusi ntu abwatira na bitu bigo tokonya birato konya turusi na mara baigo tokonya abantu bali kitambo tote kurusia maraba to kurusi ko jinsi to ikera ukanyaba bakwete akini abane bale bagweto bojense mo baro to kurusia babuna muneke tamagoro mbaro bale mariti na bona bachande kete batabwaje bakonye bonde bwense bono na botomenyete ne gwale na to kole asinginde ne bwatu machande egento kyo para abantu abange basira mabwago neli na mechanization ye process despite interviews korosi kuno ko ba handmade nega ne iria serikali ilige nchera getera anyore big machines or such excavator at least yato anaonye once a month excavator kiara to ruseria amagen ama gato ruseria maroba and kiara to yera magenari yenko banichi machine chiko ya gango bantu mbali gosira Kurasa gosanga gwaito korwa iga sensemo ya tabaka ni gotwene kegubuna egwale ne lige na lienge njogo cha sensemo ya Gusii abo asemero bere biise kobe kuna buri konyara gokonya kiuchumi erongo rwa Gusii konyara gokina mono ebunge ya South Mugirango na kinga kiechecho niga abantu banalire gusaba kwene kibuna kugora bale egwale na kwene kibuna mbabo tegento kiegwala senka yabo asenche buna Ndemo Steven analire koba kinkogo kigune omochongora igoro sirbu sana na buna Ndizi TV ni rochene wateli toka iga igona bokonyara koba kinkoire na analire koba kinkoire na ko reporter ya Ndizi TV koroiga sensemo ya tabaka ward ebunge ya South Mugirango ncheri tariane Ndemo Steven.